I shall remove you from that throne, villain! I'm gonna finish you! Huh? Spider sense going off. God, Superman zombie!